C'est bon. صح شباب في الكل مرحبا بكم دونك في السيونس نتاع اليوم باش نفسروا الشابيتر نتاع لي بروفيزيون في لي سيونس اللي فاتوا فسرت الشابيتر ليموبيليزاسيون السيونس الاولى السيونس الثانيه فسرت الشابيتر نتاع لي زامورتيسمون والسيونس الثالثه شرحت سيري دابليكاسيون نتاع لي زامورتيسمون شرحت ليكزارسيس 1 والاكزارسيس 2 نتاع لامورتيسمون l'exercice 2 تلقاو الكوريكسيون نتاعو باش نجيو فيها la l'éducation. Donc, la séance ultérieure, on va traiter le chapitre des provisions. C'est quoi la particularité du chapitre des provisions? Et la différence bien droit au chapitre des amortissements. La différence, c'est que le chapitre, disons, la provision, ce sont des charges qui sont des charges non décaissables de 1 type des amortissements, or que les provisions, ce sont des charges réversibles, or que les amortissements, ce sont des charges irréversibles. Si j'ai constaté les amortissements, constaté dans l'inventaire, c'est bon. Les amortissements, je le dis en termes, et une opération de scission, ou la mise au revenu, ou la mathématique d'intérêt complètement. On voit sous partie les provisions, ce sont des estimations de terre. Pour le business, ou la marge de business, ça m'a des provisions. Donc, les provisions, on peut dire que je me réellement. Donc, je constate que les provisions, pour qualifier l'opération réellement, réellement utile l'opération par vente, l'opération par l'encaissement des créances, je vais faire une reprise sur les provisions. Donc, en général, comme je connais ça, je vais voilà, je vais faire des discussions. Donc, les provisions, ce chapitre est se répartit sur 4 parties. La première partie, c'est les provisions sur les immobilisations. La deuxième partie, ce sont les provisions sur les actions. Disons, les stocks, sur les stocks. La troisième partie, ce sont les provisions sur les actions. Et la quatrième partie, ce sont les provisions sur les créances clients. Et là, l'explication de ce chapitre, mais c'est les notions de le chapitre de provision, on a 4 parties. Partie de l'année, tu as les IMO, stock, actions et créances clients. Qui m'en comme ça, de le C et le C. C'est l'un des les immobilisations. On va faire une comparaison entre la valeur d'inventaire et la valeur comptable de l'île. Les stocks, on va juste annuler et constater. En contrepartie, les actions, on a les modalités d'évaluation des actions, soit CMP, niveau coût moyen pondéré, soit FIFO, first in, first out, et c'est la méthode PEPS, premier entrée, premier sortie en français. Et la dernière partie du chapitre provision, elle concerne les créances clients. Les provisions sur les créances clients, les clients insolvables, clients douteux, etc. etc. Donc, qui me rappelle que ce chapitre il sera réparti en 4 parties. Le l'année IMO, stock, action, val, créance. On va commencer par la partie qui concerne les immobilisations. Toutes les immobilisations, ils sont provisionnés. Or, que l'amortissement, on ne peut passer des amortissements que sur les immobilisations qui sont des immobilisations corporelles et incorporelles. Un truc comme exemple des immobilisations, il y a un amortissement, on a une provision. Principalement les immobilisations financières qui m'a fait le chapitre de l'IMO, comme les astuces, comme la corporelle ou l'incorporelle, على خاطر نحسبوا عليهم امورتيسمون اي بروفيزيون ولي زيموليسيون فينونسيير يحسبوا لحد معليش خاطر نحسبوا عليهم نحسبوا عليهم دي بروفيزيون هكا اما في لي زيمون كوربوريل فما لي تيران اللي يقول لك لكم اللي ما نحسبوش عليهم لي زامورتيسمون sauf les terrains qui sont les terrains agricoles. Donc, le principe de provision il est applicable pour tous les types d'immobilisation. Donc, lorsqu'on parle d'IMO, donc, immobilisation. Juste la barre comme شرح التابلو.
Donc, immobilisation. Pour provision, qu'est-ce qu'on va faire? On va comparer la DCL avec la valeur d'inventaire. C'est quoi la valeur d'inventaire? Et c'est la valeur de l'immobilisation à la date d'inventaire. Je m'arrête à la date d'inventaire. Supposons qu'une échelle d'immobilisation, le DCL est égale à 80. À l'inventaire, si je veux vendre cette immobilisation, je peux la vendre à, disons, à 60. Je peux la vendre à 60. Si je vais réaliser l'opération de cession, à le moment de l'inventaire, je vais perdre 20 000 dinars, par exemple. Je vais vendre l'immobilisation في الموضوع هذايا راني باش نخسر 20 000 دينار. اور انا مازلت ما بعتهاش دونك كاين باش نبيعها باش نخسر 20 000. دونك في الكا هذايا مادام انا مازلت نخرج الموبيليزاسيون عندي ونعرف روحي باش نخسر 20 000 دينار جو دوا كونستاتي دي بروفيزيون. علاش جو دوا كونستاتي دي بروفيزيون؟ باغ برانسيب دو برودونس. علاش باش عام الجاي كان باعت الموبيليزاسيون هذه وخسرت فيها 20 000 دينار لا بيرت بيسكو انا عرفتها من عامي واللي بديت سبورتي في الاني اللي عرفت فيها البيرت هذيك. دونك لو برانسيب دو برودونس في فاسات في الترافو دافونتير هو شنو؟ هو سي لا بيرت elle est constatée, elle est passée dans le journal lorsqu'elle est estimée. Il y a une estimation de perte, valeur d'inventaire, il y a pas de l'immobilisation sur le marché à ce moment. Donc, puisque nous avons donc une perte de 20 par prudence, je dois constater cette perte en tant que provision. Donc, la logique générale, je prends le lorsque la BCR elle est inférieure à la valeur d'inventaire. Je m'en la BCR elle est inférieure à la valeur d'inventaire. La valeur comptable nette elle est égale à 100. La valeur d'inventaire معناها الفالور كونتابل نتاع الموبيليزاسيون أقل من الفالور الحقيقي. واش بها الكونيكسيون؟ سمعتك شنو قلت لي؟ الكونيكسيون فريمون خايبة شوية عندك يا أمي. عندي أنا. أنا ديجا ب 3G حال البيسي. ما نعرفش كان خاطر طفلة ديجا قالت لي كونيكسيون خايبة. أنا مش بالي كان عندي نسمع صوت مقطع شوية وساعات التصوير قص. باهي توا سافا ولا؟ توا سافا أي. باهي دونك لهنا لا فالور كونتابل نيت نتاعنا elle est supérieure à la valeur d'inventaire. معناتها أنا كي باش نبيع باش نربح في الموبيليزاسيون. Je vais rien constater. علاش rien constater؟ على خاطر أنا وين باش نربح؟ Le principe de prudence يقول لك le produit il n'est jamais constaté. Constaté معناتها نعديوها في الجورنال نتاعنا. Le produit il n'est jamais constaté que lorsqu'il est réalisé. Or les charges les pertes ils sont constatées lorsqu'ils sont estimés. Donc في الكا contraire lorsque le BCL il est supérieur à la valeur d'inventaire. معناتها l'immobilisation قايدة عندي أنا أكثر من اللي هي sur le marché. Donc oui ils sont oui c'est c'est 120 plus 80, oui, c'est 80. Donc, l'année, je peux aller rendre une provision. Provision. Je m'attends comme BCN, on va à valeur d'inventaire. Tu démarches des immobilisations, il faut toujours calculer la DCN, on va calculer les provisions. Je m'attends à calculer la DCN, on va calculer les provisions. أنا وقت اللي نجي نحسب في الإموبيليزاسيون تاعي لازمني أول حاجة نعدي لي زامورتيسمون. ثاني حاجه عندي لي بروفيزيون. دونك لو برانسيب جينيرال دي زيموليزيون شو يقول لك؟ بروميير ايتاب تحسب الفالور دوريجين. دوزيام ايتاب تحسب لي زامورتيسمون دو لانفونتير. اي لا تروازيام ايتاب نحسبوا لي بروفيزيون. علاش نحسبوا لي بروفيزيون اون تروازيام ليو؟ على خاطر لي بروفيزيون هما شنو هما؟ C'est la différence entre la valeur comptable nette et la valeur comptable nette. C'est la valeur d'origine moins somme des amortissements par rapport aux valeurs d'inventaire. Donc,
العام اللي يعطينا فيه par exemple le matériel industriel, sa valeur d'inventaire elle est égale à 200. Exemple, valeur d'inventaire est égale à 200. Or, la valeur d'origine de l'immobilisation elle est égale à 500. La somme des amortissements, حتى للعام اللي صار معناتها في l'année N, disons, حتى l'année N, la somme des amortissements s'élève à, disons, à 300. La dotation aux amortissements de l'année N, elle est égale à 50. Je m'arrête, la BCM de l'année N, de l'immobilisation, elle est égale à 300. Ils disent 300, les amortissements, donc BCM elle est égale à 200, nous avons 50, elle est égale à 150. Si N, par exemple, comparaison, elle est à 180. Quand N, une comparaison, le BCM, les amortissements de la semaine. باش نلقى عندي باش نلقى روحي لازم نعدي بروفيزيون ضربه اور كو كي نحسب البي نتاع السنين معناتها نعطي البريوريتي للامورتيسمون نلقى عندي ما عنديش امورتيسمون ما عنديش بروفيزيون بالكل علاش خاطر البي نتاع العام هذا بارابور على فالور دانفونتير نتاع العام هذا الي انفيريور دونك بويسك الي انفيريور دونك جي با دو بروفيزيون ا كونستاتي هذا concernant les immobilisations il faut toujours comparer la valeur comptable nette la VCL اللي هي الفورمول نتاعها شنو هي الفورمول نتاعها c'est la valeur d'origine moins somme des amortissements jusqu'à l'inventaire اللي عندنا في valeur d'inventaire اللي c'est la juste valeur اللي c'est la valeur marchande sur le marché هذوما الكل définition تاع valeur d'inventaire نحسب l'amortissement ومن بعد en deuxième lieu نحسب البروفيزيون تاعها لهنا كان ما حسبناش les amortissements تاع السنه et on a comparé par rapport les sommes des amortissements لقدام معناتها عطينا البريوريتي للبروفيزيون automatiquement je te connais باش تعرف des provisions ضدها or que c'est tout لازمك تعرف ماكسيموم تعرف des provisions اصلا خاطر انا عندي 150 على المارشي 180 دونك باش نربح فيها وكيما قلت لكم وقت اللي تبدا باش تربح ما تعدي حتى شيء اوكي باهي هذه البارتي qui concerne les immobilisations نوريكم الارتيكل نتاع البروفيزيون كيفاش يتعدل باهي كيما الارتيكل نتاع l'amortissement بالضبط 6 8 1 dotation aux amortissements et provisions 2 9 اللي هو provision pour dépréciation des immos 39 provision pour dépréciation des stocks c'est l'article général وانت juste بدل les contenus donc 49 provision pour dépréciation des créances clients et 59 provision pour dépréciation des déplacements courants. Et c'est relatif. Et ce sont les actions. Les créances clients, les stocks ou les immobilisation incorporelle et immobilisation financière. OK? بالليل مش نورمالمون 686 البروفيزيون شنو؟ والكونت نتاع الدوتاسيون وبروفيزيون مش نورمالمون 86 هو 600 هو 6816 اما تنجم انت جوست في الاكزامان تكتب راه 6 فيت اكاها اللي هو الكونت كي لي او دوتاسيون زعما بروفيزيون الكل انتوما ديجا فوزيت نوتي على لي دو بروميير شيفر ديجا هناك لي دو بروميير شيفر معناتها يسوفي عرفت اللي هو لي دو بروميير شيفر هذوما لازم تكتبوا 29 باش عارف اللي انت قاعد تحكي على لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون تاع لي زيمو الكل اوكي ديجا حتاثروا عليها بروفيل ديما فوزيت نوتي على لي دو بروميير شيفر اوكي فهمتك باهي مرام نورمالمون باش نقفل الريونيون دونك هكا اللي حاضرين جوست اخرجوا عاودوا ادخلوا باش هكاك يتعاود الكونت روبو داكور اوكي هذا ديجا مازالو كان نفس اللين ديجا مازالو كان 3 مينوت داكور باهي دونك انا جو اريتي لونجسترومون انا بديت باش نخرج مع ادخل